Neke non hejong atha avelang. Neke non hejong atha avelang. Kachula rang theke aja tame avelang la ne long abang. To nang sarthe nephan pisi nang kethe dam ma nang nephan nangpuji vani vang ne me he no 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 an. Kechok damde ji ke la ne. Athe ladak bangso apirthe nephan si nangpuji kaike. Sengve cheparong-i thekthe kaike ne isi alamthe matha ver lote ne mangtho. Mekkri meklan pensi non ke kapangthang le dak so apirthe. Kachethan ason dopik ante la non malom apirthe ke lasi non pu non pen nang sitame si lar thek vangve le Karbi atum ke. Nang te nangpu methang Karbi hijan si chipu thek chot. Bangso aphan ke lamthe si monit si atum an tame si an tu chuningji ahe kaphere atum si ong manang non ke. E methang Karbi hijan la pulo tangte nang te nang mate ne te ne puji kaike. Bonta bang isang aso atum aphan ke ili Karbi atum ke chohai un-e. Kopi apot, kopi apot, kopi apot, kopi apot. Ne methang Karbi hijan atum ke chok ke suri le do sitame chepakeng keng pon nangpo de atum ke. Akeng sang aso atum ke tangka poisa maha dokok ajoine sorkar aphan te namdetlo ke. Bonta ili Karbi atum ke lapuson ke chemandun nangne. De, athe ladak bangso apirthe non malom ke la tangka le ave pulote ajat tame suli le pu chini saide lason si la pini longso lapuson si dambom de. Ne methang ne loti atovar ta chemanghu hoi non ke tangka ajoine.